Aku di Candan, arah yang Sumber Agung nih. Ini pemandangannya nih. Ini sana itu ke arah Bulan Candan. Nah, aku mampir di sini ada soto ayam kampung sama babat. Namanya Pak Jak. Buah. Tempatnya kayak gini. Baru nyobain pertama kali. Aku betulnya soto ayam kampung. Tak pikir soto daging, bukannya apa?